Habari zahe midji ndze watasi habari wa ORTC wapveliya harumwa mkabala wa Banda Samlini mahala nikao wakazi wendji hwendelea ne hazi ya dima. Wendji wa maelezo ndo harumwa ye taarifa habari inu. Karibu ye taarifa habari, wamonesano yokaya mhuu wahe daula Azali Assoumani ngudjihundro ze nyakati zinu harumwa lesiwa la Mwali ili udjuwa hali owakazi shwabaha hudhukuru ze faliki ye raisi wahe jamhuri yalo nizo za utsaha ye Komori ike ntsi ya maendeleo sawa na ntsi zindji zahe ulemengu pvanu no mwaha 2030. Wajau raisi haonesa usoni mwa wakazi wahe lesiwa la Mwali omuhimu ne marunda yalindiwao harumwa mkontsi wa Paris upasiwao udjoendelea ye tarehi 2 ne tarehi 3 ya desambru reigabili ha faida yahe maendeleo usoni yahe Komori. Na utsaha wajau haina mkazi le suala linu like lahahe holiho inu nde maudu yahe Komori nde itwalilwao. Wendji wa maelezo ndo harumwa ze taarifa habari zahatru zijao. Kabla ya pvanu, mhuu wahe daula halaiki wa Beit Salam ujumbe wahe Banki ya Islamu ya Maendeleo watrendelwa ne mudiri wa bavu wa daraja ya Afrika ya djwaloheya, Frederic Tuesmin. Ye mahadisi yendeleya baina ze janibu zo mbili yakaya dhukuru miva mindji, mwengoni mwayo ndo mkontsi wa Paris upasiwao udjoendelea omwezi wa desambru kabili, ha faida yaho mwendeleyo usoni wahe Komori. Narudunge maelezo zaidi pvwadzima na Hassan Halifa, hawiyanshe mapicha ya Salim Zarkashi. Omonano unu ze janibu zo mbili wadhukuru masuala mendji kabisa. Minhum lile bundjilio kuu lahe matajiri lidjoka ufanyishiha harumwa yentsi ya Farantsa omwezi wa desambru ujao. Ne raisi wahe daula ne mudiru wahe banki yinu wadhukuru wajau barnamaj za maendeleo harimwa yentsi, mfano nde swiha nano msomo udjo utsongeza wanazidjana wahundre muhono hazi wa haraka. Sisi rizirenge ndo, haukaya ngudjo risaidia hakuu, hau mobiliser wala e Banque Islamique de Développement, ili harumwa e conférence wakaye, wakeshime, hamwa zila ritsahao, rimobiliser zentsi pia za shiarabu haswa zila institution zindrwadjina mwandzani mwa e BID. Barnamaji mshindzi yahatru, yo nde barnamaji yendesao zentsi pia nene niondro msaada utsahao undjie hamwe Komori, nde inu ramba o plan Comores Émergent, PCE, sariandziha, yo nde mbamala ondro ntsi pia, wadjuka urenga zila azma mshindzi zahatru, haini msaada udjuka hudja ulawana ne barnamaji. Na wesheleza uka ye Komori ngwao pvwamwedja ne zentsi nane zirenga ufunvu harimwa ye banki yinu ikao ye siège yahao ngedjihundrao harimwa yentsi ya Arabie Saoudite, harimwa wo mdji wa Djidda, iwono le djuwa omwaha 1973. Harumwa ze habari zahatru za midji ndze, watsasi habari wa ORTC wapvirilia harumwa mkabala wa Banda Samlini ili uhondrana na upvezo wa matso djuu mwa muhantsi wa magaza uhifadhi mbatse ya Pumliteri. Ndrongoo ikao ininkiwa muhimu no walimadji wahe bavu inu. Narenshe matalazuzi ya Salima Ahmada ne mapicha ya Ahmada Mbaraka. Inu nyumba ya uyeha ye mbeu yahe mbatse ya pomme de terre, yakusudiwa owalimadji wahe le bavu la Banda Samlini nano wa Dibwani. No walimadji wahanyisiha mashama ya kindrume na kindrushe, sha wajau yo ukiri mlimadji utsiyo harumwa shama, hende hayeha ye mbeu yahahe. Ye nyumba inu iwahwa ne idara ya bavu iko usaidia owalimadji wahe le bavu la Dibwani, yaani CRDE, ili uwasaidia harumwa ze hazi zahao za ulimadji. Ye mashartu ya uruhusu mlimadji yahentsi ye mbatse yahahe hindri? Shurti mndru ako uhantsi hunu, rimkubalia si groupement, rilo hunu ndo ka ngandzo mndru afanye urahafu. Mndru asike hantsi imenyeha, idjo tankudi, za sa zidjo kambwadi. Ngandzawe ka ngarifanyao traitement hayo, yaani, itsike kutsufanya, pvaho yafanya, babu kapvatsi yalekeza. Sha ngandzawo riwadiane uka usiku fulani, ngandro ralekeze magasin, ripveye, ritowe ze nkudi, ukiri, mna ndri na mandoi, hadjandji yamenye ndrongoo. Apvo ngapvo si handza rihifadhwi ndrongoo hama nda zinu zitsidjo rendeha. Mana eka irendeha harumwa mdzima apvo, apvo hunu magasin, apvo ni ya pia. Apvo ngapvo si handza rihifadhwi hena mna. Eke mndru akubali ze conditions izo, si ukasi naye. Eke mndru hazifanya uleme, usidjua humtowa, ribakisha si groupe. Ha hwandza waendjeze owalimadji wake ha windji, ha uyeha ye mbeu yahao yahe mbatse hunu, ye dhwamana wahe nyumba inu ngena mahutadjio mendji yadjo yatsaha ili owalimadji wabasauwe ze hazi zahao. Ridjo tsaha, ridje risaidilwa ze ziraha zabakisha zinu zifanyiwa, ili risahilishe owalimadji wontsi pia na mronde pvanu hentsi ye amali yahahe. Idjo, ridjo djipvwa he hali, ka leo, wasahilisha upande ula ka hama nda unu, apvo, le kinyume apvo wandru wendji wendjeziha. Apvo esa ile karika djana hunu, apvo wandru yake 150, apvo yake 200. Sha e plasi uyo, ilazimu rihundre msaada wa ushinda ifanyishihe ha haraka ika Mngu apvende. Mana apvaha, apvo ngapvo rawa ritsuvuna. Pvane mavuna raka ridjavuna. Sha randisa. Apvo nge apvo hwandisa ridje ndo ihantsi pvontsi, apvo wandru ramenye ndrongoo. Bapvuni mwa mahutadjio yadjo yatsaha, sha wadjau, e dhwamana wahe nyumba inu yo uhundrana na wanataabu watso washashi. Itambu riko uhundra harumwa e magasin, ndeka mathalani zila conditions za wananyasi kazidjashindo parihaniha, radja rafanya za kweli. Sha ika watso vuriza, apvo parihamba iza tambu harumwa ze mbeu omwe hontsi. Maana apvo ngono, hama nde hali nahonesa inu, apvo idjo kiri ukaya, woyi kadjafanya traitement, apvo idjo kiri ngaridjo mhudjuru. Djo mkaroha. Tsirimenyeza hatru sontsi na ha mdzima. Idjo kiri rimwambe ukaroha. Baanda ye mbatse ya pomme de terre yavunwa, pvo upvira mezi 6, nge mbatse idjo rendeha mbeu. Baanda ya walwa, pvo upvira ntsihu 90, nge mbatse ya pomme de terre idjo rudi ivunwa ha mara ya saya. Ukaza kifu yaho wa inu hunu Moroni, omkontsi wa 15 wahe mashababi wahe Bahari l'Hindi wakaudhukuru le suala lahe mibadiliho yahe hawa. Hawendesiwa ni wataalamu habari dja zinu, wanazidjana wanu wabadiliana maarifa djuu mwe namna yahe swarafa yahe madji harumwa ulanga wa baharini, nano msiru sha wadjau ne faida yaho mwenje harumwa ipvandre sha ntsi sha mrototo. Azhari Mbaye na Salim Ali, na Salim Zarkashi wakahadhiri. Harumwa ntsihu ndraru, waka wahudhuria harumwa omkontsi wa 15 waho wanazidjana wahe Bahari l'Hindi, wapangwa nele shama lambwao Réseau Climat, waka uhashirishiwa uhusu ezi alikianao no uvama wa ulanga, nezi sababu zitsongezao emibadiliho yahe hawa. Wataalamu harumwa omva unu, waka uonesa faida zindji ziparihanao harumwa uwalamiri harumwa emisiru, nane ze hatwari ziparihanao harumwa owarengao wo mtsanga wa baharini wendao we undia, wadjau neze mfaida pvandamwana ziparihanao harumwa omwenje wahe le djuwa, neze nau zindrwadjina ikao kazitsumenya wo ulanga. Ze mfaida ikao nde razihundra randzio le 29 hata idjihundre leo le 31. Leo le 31, ndo ka rishindi rionesa ma jeunes, hena mndru ikao yakaya mwe événement participe, rishindi riwaonesa heli namna ya ushinda ridji éviter ne humenya wo ulanga. Hama ndo siku ya djana rikana des différents ateliers. Ils étaient comme des stands. Halafu pvwakaya stand yakaonesa, yakandza yonese, il y avait des stands concernant le recyclage, des stands concernant le recyclage, des stands concernant le compost. Halafu ze différents stands izo ngezonesa heli ya ushinda wanadamu wa gérer madjaya, uliokana rirenge madjaya riyalatse pvontsi, sha rishindi rihundru namna riwaonesa, ili ya ushinda riyatafautisha hata rihundre na faida. Ridjo handza ka hena mdji wakaze ma poubelles, hamwa ze quartier mbali na mbali zahe midji, wakaze poubelle wandru wadolatse madjaya yala. Sha tsi ndo kana wandru yalatse bahi, sha ridjo handza madjaya yado trielwa. Ho trier ndo ushinda rihentsi ze plastique à part, ze métaux à part, ne les déchets sauvages à part. Ye madhwamana wahe yontsi wadjiviwa na anzima nkuu hama nda inu ya wanazidjana, ikao ye mbwana nkuu yahao ndo uka wo ulanga utsitomolwa manani, mahususu harumwa ntsi ya zisiwa hama nde Komori. He shwabaha shinu, dhwamana mdzima wahe wizara yadhwaminishiwa no uhifadhwi wo ulanga, haonesa ze juhudi ye daula watriya ndziani pvao harumwa omva unu uwo. Harumwa ze tabu zilio harumwa mabadilio ya hawa hunu, ngapvo ndrongoo zindji ikao ngazifanyishao harumwa entsi, e daula wazihimiliao, ngapvo ndrongoo ya mwando yahusu projet ya uhifadhwi wo ulanga wahatru, inu yambwao Réseau National des Aires Protégées. Ngapvo projet ya pvili ya uhifadhwi ye madji ne mabadiliho ya hawa. Ngapvo projet ya raru ya uhifadhwi le dima ne mabadiliho ya hawa. Ngapvo projet ya nne ya uhifadhwi ezi mahala nikao ye madji ya ushimia hakuu, inu yambwao bassin versant, ne mabadiliho ya hawa. Izo pia projet ikao ngazifanyishao ndziani, zindji ndziani ngazifanyishao ha upvwadzima wahatru ndasi na mapartenaires ikao warihimilia warisaidie, minhum harumwa mapartenaires wao ngapvo wanu wambwao des programmes des Nations Unies pour l'environnement, ngapvo wanu wambwao ye programme des Nations Unies pour le développement, wanu wambwao PNUD, ngapvo ye Union Européenne, ngapvo AFD, wao mapartenaires wahatru wakorisaidia harumwa omvadjuo. Donc, izo mongoni mwa ze ndrongoo gouvernement wakofanya, ili wandru wasane wahafifishe mabadiliho ya hawa, ili maraya watsikene tabu hakuu. Mshangirizi mdzima wahe le shama la Réseau Climat haonesa twamaya ya uka Wakomori wendji waelewa ze mfaida ziparihanao harumwa upvama wa ulanga, suala ikao lihafilisha idunia kamili. Haonesa wajau ya uka zinu huparihana lile funvu pandamwana lasaidiwa no udzima wahe zentsi za Ulaya, ye PNUD, ye balozi ya Farantsa pvanu ntsi juu, nano udzima wahe makungumanyo ya kuunika sharafa ye luha ya Kifarantsa. Waridhukuruo nkade wa mibadiliho yahe hawa ndo onesao ukaya le djio lahe djumwa yinu harumwa mdji wa Mitsamihuli, wadjuha idjundu sha ngwaho baharini inu yambwao tornade ha lugha ya Kimanga. Ndrongoo ikao ishangaza wakazi holiho edja zinu kazidjaparo djiri pvanu ntsi juu. Na mieshi emapicha yanu ikao yarengwa ha ndzia za telefoni. Kilomètres heure, même 300 kilomètres heure. Donc ça peut être dangereux, je peux espérer, parce que je vois un pirogue qui est tout au fond là-bas, ou bien c'est une petite Zodiac, j'ai aucune idée. Mais je crois que la personne ignore complètement le danger qui se trouve, parce que c'est comme un grand aspirateur, dès qu'il passe, il prend tout, tout ce qui est dans le passage, ça tourne, ça peut être très, très dangereux. Et je vois tout au fond là-bas, si je ne me trompe pas, comme vous voyez, je crois que la personne ignore complètement le danger, il s'affronte. Une fois qu'il va s'approcher dedans, il va être pris et ça peut être très dangereux. Donc, comme vous voyez, ça tourne tout au fond. Il suffit de regarder tout au fond. J'espère que ça tourne pas et que ça vient sur les maisons, parce que ça peut faire des dégâts énormes. Donc il y a beaucoup de gens, il y a beaucoup de monde qui observe, qui filme, comme vous voyez. Donc c'est un événement qui passe, je crois, même tous les 1 heure aux États-Unis. Mais ici, c'est, comme vous voyez, ça tourne, mais je crois que l'ampleur, il suffit de bien observer. Si vous regardez, ça tourne. Une petite tranche de rien du tout. Et dès qu'on voit, on redescend, tout se disperse au fur et à mesure. C'était un tornade qui passait et ça continue, on voit. Ngarendeleao ne taarifa habari ha undji harumwa mva mradjina utsofana na unu. Ye konswili wahe ntsi ya Tanzania usoni mwe Komori, Mudrik Soraga, hapara watrangazadji habari harumwa monano unu Moroni ye djumwa yinu. Ye madhumuni mshindzi yaho monano unu, ndo ufanyilia upvenufu djuu mwa le suala lahe namna ya uhundra ye visa ya uruhusu mndru yandjie Tanzania. Naye haonesa ya ukaya makati yanu, mndru nguhundrano ne visa yahahe ya upvira harumwa ze ndzia za kiteknoloji, na zinu ndzia zandjia ndziani randzi le tarehi 20 ya Oktobre yapvira, na wajau ye namna ya ulipva ngefanyihao ha urumia carte bancaire, amma ze passeport de service ne za diplomasi kazitsi mwengoni harumwa ze ndzia zinu. Kuanzia Disemba mwaka 2019, Tanzania itafanya mabadiliko ya pasipoti zake na mifumo yote ya usafiri, yani nakala za usafiri, kuanzia pasipoti, visa na emergency travel documents, kuanzia Disemba 2019. Sasa wakati tunaelekea huko, mwaka huu March ulitolewa mwongozo na serikali kwamba visa sasa hivi zote tuondokane na mfumo wa kutumia karatasi, yani visa sticker. Badala yake tuwe tunatumia visa za electronic. Harumwa ye mahadisi pvwadhukurulwa wajau le suala lahe ze maduhuli zanguwao Tanzani, mfano wahe matrango madji, ikao INRAP ulawana nayo wayaparisa na bungu la umenyezi walo za hunu masiwani. Eze habari zinu, ye consul wahe Tanzani usoni mwe Komori, hanika ye wizara yahe ze habari zo pvondze no mshirikiano wa matwaifa le suala linu ili wapvenuliye zaidi ezajiri. Ni mambo makuu matatu ambayo sisi tulikuwa tunataka kufahamu. Kwanza, pale wamesema kwamba matikiti yale yana wadudu. Waende kwenye ofisi za INREP kule Wizara ya Kilimo, Mde, tukaangalie hiyo maabara. Je, wanavyo vifaa vya kufanyia huo utafiti, hivyo vipimo, viko katika hali gani hivyo vifaa, vina ubora gani na kadhalika. Kwa hiyo tumeomba tufanyiwe hiyo ziara. Lakini namba tatu, serikali ikishakamilisha upelelezi wake, basi watoe tamko rasmi sasa, kwa sababu kile ambacho kimesemwa kinaenea sasa hivi mtaani ni kwamba Tanzania kuna ugonjwa. Kama itathibitika kuna ugonjwa, itoke taarifa rasmi kwa kushirikiana na ubalozi, tuelezee ugonjwa huo ni upi na hatua ambazo zinachukuliwa. Ndo ukaya omonano wa matangazo wa raisi wa ne consul wa Tanzania usoni mwe Komori ngolindao majawabu yadja ulawana na INRAP na ne wizara ya ze habari zo pvondze ya Komori. Mvasa wahe taarifa habari, mkontsi wa mtwaliano wendelea ya huwa inu harumwa lisiwa la Mwali. Unu mkontsi ikao uka utwalia namna ya uhantsi siasa mshindzi, djuu mwa mrekebesho ze hazi za nyiwasi. Inu barnamaji yaharimiwao mali ne mbawa yahe jumuiya madaula ishuhulihanao ne makazi, ha pvwadzima ne sirikali ya Komori. Muniba Amir na Chan Mohamed El Amine waka hadhwir, Zaria Madi Kasim harumwa maelezo zaidi. Mezi miraru yaisa yapviri rangu izi hazi za ilibundo la intsi zahentsiwa kirasmi. Barnamaji ikao isaidiao imadhwamana wa imabavu washinde wajitsashiye ndzia za uwaruhusu wapare mapesa. Harumwa omkentsi unu wabadiliana fikra, nukutwa nyengi zende na utwaliwa, minhum nde lisuala la izinyama zijendao mabareni, nena ujadidisha imaarifa ya iwandru wa hazi wa zilameri. Ulawana na imtaalamu akonda na uhendesa omkentsi unu, aonesa wajau uka ibarnamaji ya urengeledza ilibundo la imira, baadhi ya mira ya Fomboni nge yatuhumilwao uka nge harumwa hatwari. Inu namna ya upanga maendeleo yahe mairie, ili ibalie emaraia harumwa namna ya ukaya washinde wanshindo harumwa situation ya changement climatique ne makafa ikao ndo yaremao ntsi yahatru. Inu hazi ikao ngaifanyishihao harumwa ntsi zindji za Afrique, ngapvo kiasi ya midji ya timu 50 à travers les pays africains, oko hazi inu ngaifanyishihao, parce que inu hazi ikao yone ha ukaya yona faida zindji harumwa e maraia na harumwa e ze mairie, yo renforcer ze capacités za he mairie, yo songeza e mairie wakana vision yahayo yahe e namna ya ubalia e midji. Ulawana na imera wa mudjwandzi wa Fomboni nge djiferesheyo na omrengo funvu wahe harumwa izi hazi zinu, na waye nge pvoshere marahaba imadhwamana washuhulihanao na zi ardhi, ikao waonesa utayarifu wa uja wahumbisa harumwa omlipvo izi nyushuru, ndrongoo ikao idjo hedza udjuu ya nkiba harumwa izi lameri. No atelier mahususu ikao nde ipangishiha harumwa i lameri ya Fomboni, yao ihusu nde i lameri ya Fomboni. Harumwa projet ikao ifinancewao na wanu warongolwao ONU Habitat, ya uja uhentsi barnamaji mahususu ya utunda na ungalia imahala ikao makafa yaremao, ya uhusu miro, imadji yashukao, ibahari. Donc, harumwa zi quartier nne ikao amba za shida za onehano amba zo nde zidjo harumwa hatwari. Pvapvo wamfikirisho mbari ino itsongesa amba pvutsoka barnamaji mahususu idjo hentsiwa harumwa i lameri ya Fomboni, harumwa zi quartier zino, hautsaha rinderao ne ma bailleurs, ono wasaidiao, washirika memu wasaidie namna wadjoshinda urisauver zi ajali marolo zo zino. Hayi faida ndo ukamba ngapvo imidji ikao, imira ikao ya ukamba yayo rukiyafikiri ya mana nga harumwa hatwari, ridja ripara ya ukamba harumwa imira yayo ndi yatulwa baoni, imira ya Fomboni minne yarengwa yatulwa baoni ikao ya ukamba yatwaliwao uja u aménagewa. ngamferesheo adjau na uvoshia marahaba i madhwamana ikao wadja harumwa i projet inu, hau msomo ikao waripvao na ndrongoo nyengi ikao ya ukamba ni warielidzazo zaidi ulawana na i aménagement du territoire. Na eka i barnamaji inu itulwa ndziani kirasmi, libavu la hari litsonda na urengeledzwa ulawana na i mahutadjio ne na i mashawiri ikao yatekelezwa harumwa mkentsi unu. Ndo uyesheledza uka barnamaji inu iwono lidjuwa oho Ngazidja, wakati unu izamu ziwaswili huno Mwali, na wizo zitsoendelea wadjau harumwa ishisiwa sha Ndzuwani. Ha madhumuni ya ubasauwa libundo la imidji ya ezi harumwa imasiwa. Mva wasaya wahe taarifa habari ndo nkade wahe swiha ya madhwamana wahe zembawa za dzihiro zahe mabavu mbali na mbali, waonana hunu Moroni ze ntsihu za mwiso zinu. Omonano ukana muhimu wafanya mjimliso weze hazi wendelea nizo uhusu ye barnamaji yaho mzimu hatru wo uwade wa nderema harumwa jimla yahe masiwa ya Komori, sha wadjau wahe ntsi mishindzi ya nyumeni yahe makati yadjao. Mwana Zalhata Mohamed na Salim Zarkashi waka hadhiri. Monano wa hazi unu uka utsanganya madhwamana mbali na mbali washuhulihanihao no unono harimwa imabavu. Omuhimu ndo wona ze natija zaparihaniha harimwa omrengo le dalao lahusu no wade wa nderema. Rikana mabavu 10 hunu Ngazidja, ili ridje rionese ze zinatija ikao amba ndezadawana zahusu na uwade wa nderema, harimwa imezi mili ini ikao amba nderafanya lidalao li. Yo nde makuswada na huangalia inamna intrini nde lazima nirifanye, tarisiregeye hule rakaya, yaani uwade waregea harimwa intsi yatru. Ulawana nao, jitihadi zinji zifanyishiha ili upara shawiri mufidu. Mois de juillet, rika rihundrana na wandru zuhi zili, ndo wandru wakana na uwade wa nderema harimwa ishisiwa sha Ngazidja, au mwaha mwezi wa août, rika rihundrana na wandru 1500 ya wandru ikao amba ndo wapara uwade wa palu. Basi ndademba septembre, nde wakati mwezi 11 na mwezi 12, nde wakati randresa hudisa wandru ya malalao. Wawe mwezi wa septembre rishinde rihundrana na wandru 40, ndo wandru waparuhana walo na uwade wa palu. Unu mwaha, wandru wengi ndo warenga dalao, na irenyesedza dalili yahe ya mavuna yandriso hulawa. Mois d'octobre ni kwamba ndo sisa leo, wandru ikwamba nde rahundra walo na ipalu, kawatsimidza wandru 100. Uzima hatru wade wa nderema pvanu ntsi dju, inde anzima yatrilwa ndziani ne madhwamana wa daula. Inde maana wizara ya honono iparao wandru wontsi warenge le dalao ili utrawa ne mabwade mbali na mbali. Sport. Le tengwe la kiafrika la mpira wa mndru, CAF, lipveha ujumbe hunu Komori ili uzuru eshiwandza sha ntsabuho sha Maluzini, ha madhumuni ya utsaha wadjuwe ike eshiwandza sha mpira shinu ngashijibuo emashartwi yatsahwa ya kenisho no ulemengu wa sport. Omwaswili waho ujumbe unu ngodjo uruhusu ye FIFA, kungumanyo la mpira wa mndru ha daraja ya dunia, idjitamke uhusu ye mashindano ya mpira wa mndru baina Komori ne Egypte, yapasiwao udjo endelea ye tarehi 18 ya novembre kabili. Narishiliye waziri wa unaidjana ne sport, Nourdine Ben Ahmed. Stade ya nyumeni yafanywa, ifanyilwa, mashinwa waremete yayo, yapvo mashinwa waremete yayo, ibidi ridje rirumie. Halafu match yadunga pvani nde Komori na Egypte. Komori na Egypte, yo match wandru wafikiri amba itsokana ma spectateurs wapara 9000, 10000, 11000. Apvo Moroni le 5000. Apvo rono mba kashindi recevoir hule na usijua mba pvwana star pvapvo, mba ni wandru watsotsaha wamone. Apvo i sécurité, ya handa de sécurité, karishindi sécuriser hule Moroni. Apvo djaritwalia wasi ne fédération, rihadisi, rono mba na ukochi, na i staff yahe, coach Amiri, rono mba kairi ridje rifanye hunu. Yapvo karitsojua radja tezesa match, ne match ya FIFA, match ya CAF, ne FIFA na CAF kawaja mdzima pvapvo aja aone terrain, ufanya shusho ngolo homologation. Yaani, aihukumu i terrain mba itsojua itezese, irumishihe, harumwa match international, ok, itsojua. Pvapvo fédération ya lazimu waangishia, mais entre temps, wami tsika tsiparana na u président wa CAF, Hamada Mbushule, président wa CAF, rikari parana Addis Abeba, rihadisi, parana Bushule, rihadisi, ana encouragé mba rafanye haraka terrain ijue. irumishihe, analedza na trongo ndepvo, tsimbweshelea marahaba upande wao. Madhwamana wahe le shama la Sport Étoile du Sud ya Fumbuni wapara yaho wa inu hunu Moroni, mawakala wahe le shama la Sport Étoile Al Kamar lahe ya iho Ulaya. Ye anzima inu ngiyo na muhimu wa ufikiria ha upvadzima, djuu mwa mhezo djuu hunu Komori ye nahau ya sport ya taekwondo. Donc, rangu ndapvo, ri wamba ngwadjao hunu. Donc, rishiliana, ridje rifanye démonstration za sport, parce que déjà Fumbuni, mimi ndami na djamaa zahangu, ye ma coach na wa djamaa zahatru Fumbuni, ritrianzi yani concept ya sport na unono, ikao omashababi no wadzadze no wabaye ngwadjao wefanya, donc ngiyo intéressant, ngiyo ndjema. Donc, holiho waono zila rifanyao harumwa sport zindrwadjina, homdjini Fumbuni waono kana bon, na rende ratsanganya na wanu, rione namnadje ridjoshinda ridjuse sport yontsi pia, et puis tsena ri profite ritriye taekwondo ndziani. Donc, yapvo ye mfumontsi ya maudu tarehi ya ushao, ya tarehi 2 yaho mwezi wa novembre. Ngari mwinvite oni, ranyi ma journaliste, ore maraya, haswatan nde maraya wa Fumbuni na Itsahidi, na Mbadjini, nibika ngwandzo ihwandza sport. Yani mbaliye ne ze likoli, ridjo djibwa eka ze likoli vraiment, wadungana no wanazioni wahao, watso usoma ye samedi, tsamuono wadje, harumwa ye stade ya Papa Nadia, ya basketi Fumbuni, ili ridje rifanye démonstration ya ze arts martiaux, bimaana rangu ye taekwondo, rangu ye judo, rangu yapvo Misa Mihuli, ngwabaliyao équipe yahao, ya club yahao ya taekwondo wadje, yapvo ngasina maître, tsamuono EDTN, Ahmed, Mshimoroni, iladhimu aribaile wanazidjana yapvo, sisi Fumbuni pvatru rihana judo, iladhimu rihandahanye tsena, ili wahundre haina démonstration ya judo tsena. Ye muhimu yahatru hindri, hayi projet inu. Ye muhimu yahatru, ndo udja na fikira za nyumeni, harumwa yentsi, ikao ngazisaidiao wo ulezi, no msomo. Ndo ulezi, no msomo, halafu ngapvadjo ubuha ndzia yapvo, tsamuono haka yo secteur raha, yatsu développewa hunu hatru, yani ye concept yo raha kedja développewa hunu hatru, eka rishindi ritra ndziani, yapvo ikedjo kande shwabaha sha handani ya shwabila, humwengoni mwa ezo baha za mwando, ili ndini, ili ribuwe ndzia za nyumeni, za usoma hazi ya sport, maana ye sport yo yana miva mindji. Habari za ulemengu, Kossi Agbodo, mtaalamu wa hazi za sihu wa lamiri wahe ntsi ya Togo, hadungiya ze hazi zahahe ho msiruni mahala nikao ndo yatsauwa ya enshi. Ulawana ne mbandzi woyi, ezilo ho msiruni, ngazimnikao uwezo mwema wa ushinda yafanye hazi ndro. Mohamed Mwenyali ngurinikao maelezo zaidi. Emtaalamu wa hazi za sihu woyi yo hambwa Kossi Agbodo ikao woyi raiya wahe ntsi ya Togo yazalwa ho swahilini mwe ntsi inu. Na yeye hatsaha wendelee ne ze hazi zahe zinu ho msiruni. Na ulawana naye, ezilio ho msiruni, randzi ye miro ya madji, udja ya zenuni, nana za saya, udja ya miri wiyo, ngazimnikao uwezo, hashindi hendeleya ne ze hazi. Ulawana naye, zinu hazi ikao nguzifanyo ha kaidi na bidiya, madama randzi ndo unanyileni hahe, hakana ehuba yahandza yabaki harumwa hazi ha manda zinu. Na leo yinu ulawana naye, kushindo hahundrana ne maesha hahe. Na yeye, kadjaparo lawa harumwa entsi ya Togo, ama ze hazi yafanyao, owadjeni walao pvondze wedja Togo, wauzihula ha windji, sawa ne maraiya wahe ntsi ya Togo. Unu utaalamu ikao ulawana naye, ngomtsongezao yashinde yatekeleze omtsango wahahe oharumwa le bundo lahe Togo, na miva mindji ya swanaa nguitekelezo ha usihuwa ye miri, ye mawe, nana zindru zifanao na izo. Almuradi hamu yahahe, ndo utaraji ye mashababi wahe ntsi ya Togo, bali ndo wahe Afrika, wadunge omwendo unu, ha ukaya zinu ngazimbao shabaha, hashindi hahifadhwi ye tarehi, tsi bahi hafanya hazi oharumwa sitara yashinde yahundre maesha pvwatsina udhulumu mndru itsokao yontsi. Habari za ulemengu wajau, ho Zimbabwe, o widzi waho mwenje nguo daraja ya hadju, hata le shirika la mwenje lahe ntsi inu ngilo harumwa hali nyi dhalilifu. Zinu zitsongesa emawakala wahe ntsi inu watsagua sharia waeleshe washo ne sirikali sha hantsi maha 30 ya prison usoni mwa haina mndru udjo parihaniha na widzi wa mwenje. Hamara ya saya na dunge matalazuzi pvadzima na Mohamed Mwinyali. Maha 30 ya prison, shindo sharia shatsagulwa ne mawakala wa Zimbabwe baada hutadjio lahe waziri waho mwenje ili udjo zingara owandru ikao ngwendeleao no widzi waho mwenje. Ne maha mili ya mwiso inu, le shirika la twaifa la mwenje la Zimbabwe lidishiliya msinadi hapvo ikao owahibao wo mwenje walitsongeza lili hasara za milioni 42 za dolar fedha ya shimarekani. Ndrongoo ikao iheza fusiu kabisa ye sirikali nana windji wahe maranya wahe yontsi, hususwan nda wanu makliya wahe le shirika. Zinu apvenge ndo zatsongeza e waziri waho mwenje yaeleha le sharia usoni mwe mawakala lenda na utsagulwa ili uziya katu owidzi wa mwenje hapvo wataalamu wa ankiba na swarafa za mali wahakikisha ukaya o mwenje unu sawa ne damu ya mwanadamu ho zungoni, eka ye damu ngiyo mbi ho zungoni, mwanadamu yeuka mwade djapvo ikao, eka ntsi ketsina mwenje, ye ntsi yeuka taabani, ya ankiba yo uredjei dingoni, zindji zo utomweleha manani. Almuradi ye maha mili ya mwiso inu wadjau, o mwenje ngorengwao nadi oharumwa entsi ya Zimbabwe. Pvanu ndo pvahanu wataalamu wahe le shirika watsaha ukaya milioni 5 za dolar fedha ya shimarekani weziparisa hapvo haraka pvanu ngwadjo uziya zinu délestage, yaani ndo mrengo nadi pvwatsina ulaha o mwenje. Almuradi, eka leo Zimbabwe wadjuse zitswa ili wana no widzi wa mwenje, pvanu ngwadungao mwendo watrendeziwa ni baadhwi za ntsi zahe le bara la Afrika ili ukaza kifu le baa linu. Baya ikao mara ha mara ngalimasikinishao ze ntsi ikao o widzi wa mwenje wala dara. Na pvanu wandzani watukufu ndo raka ukaza kifu ye taarifa habari, ama kabla simlani kabisa ndo mwesheleza ni baadhwi zahe ze mada zaka zahimisa. Omkontsi wa 15 waho unaidjana wahe bahari l'Hindi wakaendelea hunu Moroni ukaza kifu yaho wa inu. Na unu mkontsi wakaudhukuru le suala lahe mibadiliho yahe hawa. Habari zahe midjini, watasi habari wa ORTC wapveliya harumwa mkabala wa Banda Samlini, mahalani ikao wakazi wendji hwendelea ne hazi ya dima. Na mnyeshi wendji wa maelezo harumwa ye taarifa habari yahatru inu. Nazar Bake makati yanu no bushiriyana hanyu ntsi wangalizi watukufu, mkamilishe barnamaji ndjema za kheri pvwadzima ne ORTC. Ahsantum.